Республикаса веськӧдлысь восьтіс «Медбур призывник» быдвося республикаса конкурс. Мунас сійӧ август 7-ӧд — 13-ӧд лунъясӧ «Чайка» лагерын. Пырӧдчасны 40 том морт 18-сянь 24 арӧсӧдз. Ставныс найӧ лоисны медбур призывникъясӧн асланыс муниципалитетъясын. Аскиа новобранецъяскӧд тӧдмасис Татьяна Супряткина. Тайӧ аскиа призывникъясыс медбуръяс асланыс тшӧтшъяс пӧвстын. Петкӧдлісны медбур кужанлунъяс ордйысигӧн, мый нуӧдісны водзвыв муниципалитетъясын. На мой взгляд, я подготовился хорошо, справился с основными испытаниями. Ме чайта, менам ставыс бура артмис. Ме дасьтыси бура и дыр. Сӧмын эз бура артмы теория. Коліс гижны тестъяс. Но та пыдди физподготовка менӧ ёна кыскис. И ме лои вермысьӧн аслам районын. И петі регионса тшупӧдӧ. Таво содіс конкурсӧ пырӧдчысьяслӧн лыдыс. Паськаліс и ачыс конкурс. Сизим лун чӧж зонъяс кутасны велӧдчыны тактикаӧ, лыйсьыны, сетны медводдза медицина отсӧг. Уджавны кутасны накӧд офицеръяс. Кыдзи пасйис республикаса юралысь, конкурсӧ воддза пырӧдчысьяс пыр петкӧдлӧны асьнысӧ бур боксянь армияын служитігӧн, кыдз, шуам, 17-ӧд вося призёр Анатолий Хлобыстов. В боях с неофашистами Анатолий Максимович показал себя грамотным командиром, верным товарищем, смелым и бесстрашным воином. Анатолий Максимович геройски погиб, защищая нашу Родину и нас с вами. За мужество, отвагу и самоотверженность, проявленные при исполнении воинского долга, ему первому в нашей республике посмертно присвоено высшее почётное звание Герой Республики Коми. Овны зонъяс кутасны палаткаясын, ставыс устав серти: караул, дневальнӧй служба и ставыс армияын моз. Эти конкурсы, они обучают вас ратному делу, которое вам пригодится в жизни. Тем более сейчас, в наше нелёгкое время, когда проводится специальная военная операция. Вермысьяслы вичмасны приз, грамотаяс, но медшӧрыс, став зонлӧн лоас позянлун бӧрйыны, кытчӧ мунны служитны. Арся призыв дырйи нин унджыкӧныс воасны военкоматъясӧ. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.